Madzulo abwino amalawi kwina kulikonse kumene muli. Ine ndine Redson Munlo. Sindimapanga ma audio kawirikawiri. Nkhani imene ndikulankhula pano kuti ndilembe sitheka yayi, italika. Ndiye ndikufuna ndilankhule kuti ifupike. Ndikufuna ndilankhule very calm, sindikufuna kulankhula mwaukali kapena mokweza mawu ayi. Anthu mukulankhula zopepera kwambiri, maka DPP ndi Malawi Congress Party, kuti ine ndinapita kukachingamira Mutharika, ndiye kwa inu mukuliona ngati tchimo. Choyambirira chimene ndikufuna ndikuuzeni, kunyumba kumene ndinapita si nyumba ya chipani kapena nyumba ya munthu, ndi nyumba ya dziko la Malawi, and nyumbayo inamangidwa ndi ndalama za misonkho ya Malawi. Choyambirira choti mudziwe ndi chimenecho. Chachiwiri, nyumba imene kumene ndinapita ine, munthu amene ndimakamuchingamira pambali pokhala president wa chipani ndi president wa dziko la Malawi, sindinalakwire munthu wina aliyense ineyo kupita kukachingamira Mutharika ku State House. Ndilibe munthu amene ndingampanga apologize, kaya ku DPP kaya ku Congress. Chimene mungadzifunse chonena kuti zinatheka bwanji ineyo kupita kukafika kumene koko ndipo ndinabwererako, mudzifunse mafunso. Pandimva, ndinapita kukachingamira president wa dziko la Malawi. Ine ndi Malawi, dzina langa ndine Redson Munlo, kwathu ndi kumwanza, nabadwira ku Thyolo, ku chipatala cha ku Thyolo nkumene nabadwira ine. M'Malawi momuno ndili ndi ufulu audacity yonse yokamchingamira Mutharika ngati president wa dziko la Malawi. Ndisanapite ku DPP, ndikufuna ndipite ku Malawi Congress Party. A Malawi Congress Party, ndinakupatsani mwayi, ndinabwera kudzakhala membala wanu, instead munandinyoza, munandinyonyotsola kuti ine ndine munthu wopanda ntchito pakati panu. Ndiye musamalire zopusa. Ine sindine Malawi Congress Party. Ku Malawi Congress Party ndinachoka, munandipanga chipongwe kudakwana. Nditasiya Malawi Congress Party, nditapanga press conference ku Blantyre, mumatuma ana wanu kuwapatsa ti madata kumanena kuti kodi wanalo Congress, sitikudziwa kuti kunali membala Redson Munlo. Lero mukuti ndine wadyera chifukwa chakuti ndakachingamira Mutharika. Dyera lake lichokera pati? Ndikuchokera kuti? Mesa sinali member wanu? Mesa munatera kuti sinali member Congress? Ndiye dyera lake lichokera kuti? Kwina kumene nakadya nkuti? Mukamati ndine wadyera, nadya kunyumba kwanu? Alipo ku Congress amene anganene kuti ndakapita kunyumba kwanu kudya chakudya ine? Alipo? Mufuna ndilankhule udye? Mulekeretu kulankhula zinthu zopusa. Sinadyepo kunyumba kwa munthu wa Congress, even ku State House kumene kunali Chakwera sinakadyepo even sikono. Ndi musamandinene ngati kuti ine ndine odyera ngati ndinadyapo ku Congress ineya. You should stop that nonsense. Munauza anthu kuti ine sinalo Congress, ndiye ndinavomera, sinapanga nendo argue, sinalo Congress. Ndiye musamanditsate pa zimene ine ndikuchita. I'm not owned by any entity. Palibe chimene chipani chimene chimandipanga ine own, palibe banja limene limandipanga ine own apart from banja limene ine ndinabadwira. Timvanepo pamenepo. And uchitsiru umene muchita Malawi Congress Party telepompo. I'm not Malawi Congress Party. Nathana nanu mu January and I will never be, even mutabwereranso mboma sindidzakhala Congress. I'm sorry. Chipongwe munandichita chinandikwana. Inetu ndili ndikuthekera, ndinapita school, ndikhoza panga chipani changa. I have connections both locally and international. I can make a party and give you a tough run if you don't know me. I'm Redson Munlo. You know how I do my things. Nkhani imene yatha, funa ndipite ku DPP. Inu a DPP, ine sinabwera kumene kuja kuti ndidzalowa chipani yani, ayi. Ndikadzafuna kulowa chipani ndidzalankhula. Komanso kuti ine DPP sindingalowe chipani ya, chimene mungadziwe chimenecho, ine ndino DPP kale. Ntafuna DPP itu, ine ndinayifera kuyambira 2006. DPP ndinatsogolera ine mademo wopulumutsa Mutharika afuna kumpanga impeach. Musandilakhulitse udyo. Ineyo kuyambira 2009 imene ndakhala ndikuvotera ndi DPP mpaka 2025. 2009 ndinavotera Bingu Mutharika, 2014 ndinavotera Peter Mutharika pa zifukwa zomveka bwino, 2019 ndinavotera Mutharika pa zifukwa zomveka bwino, 2020 ndinavotera Mutharika pa zifukwa zomveka bwino. Mmene Mutharika amatuluka mboma, inenso ndinatuluka nawo. Mmene Mutharika amaluza 2020, inenso ndinaluza nawo. Chipani cha DPP ndachifera. Ndili pano, ndili ni milandu ku khoti ndimayendera chifukwa cha Peter Mutharika ndi DPP. Namangidwa chifukwa cha Peter Mutharika ndi DPP. Mmene timapanga mademo onena kuti Chakwera achoke mboma, agenda imene timapanga advance ndi ya DPP. Ndifuna ndiulule lero, andimva? Timati Chakwera achoke mboma chifukwa chakuti alephera kuyendetsa dziko. Ingakhale kuti zimenezo zimapanga zimapindula Malawi Congress Party. Pa 26 October 2021, chaka chitatha apita Mutharika ataluza chisankho, napita kapanga interview ndi Jona Pankuku ku Rainbow TV, kumene ndinakalankhula kuti ma policies amene akugwiritsa ntchito aChakwera ndi ma policy osokonekera amene sakukonza chitukuko cha dziko lino. Mutati mupite ku msika wa Lizulu nkukati "Chakwera woye", anthu akakupandani. Was that benefiting Malawi Congress Party kamene DPP? Mundisamale. Andine sinapite kumene kuja kukalowa chipani, ndinapita kumene kuja kukachingamira president wa dziko. Ine ndine Redson Munlo, kwathu ndi kuno ku Malawi. Ndinabadwira ku Thyolo, ku chipatala cha ku Thyolo. Bambo anga ndakuchira Zulu. Simungandiuze wise. Ndine Mulomwe, ndine Ngoni, andimva? Andinonso mungabwere pano anthu ngati achina Sukali. Asukali, palibe amene amakudziwani. Ndikufuna ndikuwuzeni chilungamo. Asukali, palibe amene amakudziwani pandale. Inuyo ndina MP kwanu konko, koma dziko silimakudziwani ngati imene dziko limandidziwire ineyo. Ndeni uyo Asukali, mukhale chete. Mukafuna kulimbana ndi ine, ine ndikusosola. Ine ndi Redson Munlo, I don't care. Ine sinja kunyumba kwa munthu. Sindiseteka ndale. I do my own things. So if Sukali, you want to play games with me, I say I'm always on top of my game. You're a small boy, you can't compete with me. Kuti tike apa pa Redson Munlo ndi Sukali, iwe sangakudziwa, anthu adziweneyo. I'm the asset of this country. And DPP, pakati pa iwe ndi ine, amene anevulikira DPP ndine. Mmaopa ati inu kuti mupulumutse Mutharika. Timapita kunsewu ndikalimbana ndi achina Tembo, achina Lucius Banda, ndifeyo. Inu mukudyerera. Munapitako kunsewu kapanga mademo opulumutsa pita Bingu Mutharika? Inu munapitako ku mademo inuyo okapangira majaji? Inetu ndinapita ku mademo okapangira majaji anakathira ku New State House uko. Inu munabwerako ku mademo, Asukali, kuti mudzikandiuza zochita za DPP, kuti mungandiletse inuyo kakumana ndi Mutharika inuyo? Who are you? Must be very stupid. I'm sorry to tell you this, I don't care who you are. You are a small boy in politics. Iwe ndi ine ndimadziwika ndino sana ndiwe. Ndifuna uthenga ndi wako, ndifuna udziwe iwe Timu Sukali, Timothy Sukali, kandi wa MP wakuti ka, I don't care za MP wako. Za MP ndiye kuti chani? U MP umakhala ndi zitsiru zomwe. Who are you? Ndiye ndikufuna ndikuuze na abale anga ku DPP, chipani cha DPP, mukapanga masewera kumasunga zinthu kukhosi ngati mmene mwakhalira mbuyo monsemo, ndikufuna ndikuwuzeni chinthu chimodzi: 2030 the Mutharika brand is not going to be available. Ayi, a Mutharika adzakhala akupita kukapuma. President amene waliseva dziko lino ndi chilungamo chonse ndi mtima wake wonse. Mandimva? Ine ma audio anga ndi amene watu. Ena zitsiru mmamva mwa mtundu wina. Ine simanyoza munthu, sinanyoza pa Mutharika, ndimangonena zoona. Mukubweretsa audio imene ndinafotokoza after convention, it was just an analysis, kukuuzani zoona. The same analysis ndimene ndikuuzani pano. Ena muona ngati ndikutukwana chipani. Ine sindikutukwana chipani, koma ndikufuna ndikufotokozani kuti mumvetse bwinobwino. 2030 sikukhala Mutharika brand. Amalawi 2025 anavotera Mutharika, sanavotere DPP. Zipani and ndale zakumalawi kuno, it's a regional party. Anthu amavotera on regional line. Ndifuna ndikuwuzeni masamu amene mwina simufuna mwagwiritse ntchito. 2030 anthu apa Central Region sadzavoteranso Malawi DPP. Mvetsetsani zimenezi. Ine am a researcher ndipo ndimayenda, ndakulira pa Central Region pompano. Akupanga regret m'mamudzimu kuti anapanga mistake yayikulu wasting their vote to vote for Malawi Congress, for DPP. Kasungu ija sidzavoteranso DPP come 2030. Nthawi yonena kuti mupange block kumwera ndino. Onse aja anankhumwa, akabambe, Atupele Muluzi, khalani pansi mupange one block. Koma mukalola kuti 2030 Atupele adzayime payekha, 2030 Nankhumwa adzayime payekha, 2030 Kabambe adzayime payekha, ine pamaso pa Mulungu, Chakwera is coming back. Izizi mudzandikhulu ine zimene ndimaziona nditakhala pansi, anthu atakwera mmwamba amalephera kuziona. A Congress nawuzanso chimodzimodzi chonchi, sankandimva. Ndiye ndikalankhula chonchi amanditumizira a media oti adzinditukwana. Paja ku Congress kuli media team youma mitu, imasapota makampu anzawo akutipula, kumasapota zitsiru. Ku DPP mukapitiliza ndi ku mapanga ngati zimene amapanga a Congress pa 16 12 koloko, mudzazindikira muli kunja kwa ring. And ndikufuna ndikuuzeni, the only strategy imene mungapange ndikutenga wonse. Musalole anthu ngati achina Munlo akakhale dera la adani anu, mistake. Musalole anthu ngati achina Nankhumwa, Kabambe, Atupele Muluzi akakhale dera la adani anu. Ndikuti anthu kanambala kamene kanavotera DPP kapa Central Region kanavotera Mutharika, sikanavotere DPP. And kagulu kamene koko 2030 sikadzakuvotera DPP, kadzavotera Malawi Congress Party. Muyembekezere kuti Malawi Congress Party 2030 idzakhala ndi mavoti osachepera 2 million. I'm sorry to tell you this truth. I'm sorry to tell you this truth. And 2030 musayembekezere kuti Nankhumwa adzapeza 300 or 80,000, ayi. 2030 Nankhumwa muyembekezere adzapeza mavoti oposera 5000, 500,000 votes. Atupele the same thing. Mmene akuyendera Dalitso Kabambe panopo, adzapeza mavoti opitirira 200. Mavoti amene wadzidzachoka ku mavoti a Mutharika. That one you should know. Ndiye mukamapanga ndale zanu za nkhwidzi zosunga mangawa, awa anatukwana Mutharika, awa anatukwana auje, awa anatukwana wati, ine pamaso pa Mulungu, zimene zizi mulamuliranso 5 years, come 2030 will be out of government. Ndiye ngati anakulekererani zaka 5 dzapitazi, Congress kuti iwinenso 2030 idzakudulani mabatiri. Ndikuwuzani zoona izi ndikunena pano. I'm sorry kuti I've used this stupid word, but I have to use it. Nkhani ndiyonena kuti it's high time a DPP mudzipange reorganize, restrategize. Musalole kuti mugawanikane ngati mmene zinalili. Chaka chino munangochita mwayi, chaka chathachi munangochita mwayi chifukwa anthu amafuna Mutharika, ndipo anthu a Mutharika anavoteradi kuti abwerere, koma 2030 sizidzatheka chifukwa akuyima sa Mutharika. Ndifuna ndikuwuzeni kuli makandidate angapo amene ndikuona kuti they are potential. Kuli Honorable Ben Phiri, kuli Honorable Munamveka, kuli amayi Roza Mbirizi, kuli amayi Jane Ansah, kuli achaponda, kuli agangata. Nde mwayika anthuwa nkwayika apo, nde mutenge Chakwera nkumuyika yapo minus Mutharika, you have your own answers. Sindifuna ndilankhule ndine. Mukapanda kudzipanga prepare kuti mupange protect vote ya ku south ndi kuchotsa nkhwidzi zanu zimene muli nazo ndi mangawo amene mmasunga kukhosi, 2030 you are not coming back in government. Anthu mwalankhula mwano, mwalankhula chipongwe, ati chifukwa chakuti ine ndimakachingamira president. Inetu ndimakachingamira president wa dziko ngati nzika ya dziko la Malawi, Redson Munlo, ndimakachingamira Mutharika. I don't regret it. I can't apologize to any, I can't apologize to Congress, sindino Congress. I can't apologize to DPP, sindino DPP. Ndimakachingamira president wa dziko langa la Malawi amene Amalawi anamvotera, inenso ndinamvotera. Inali nali ndi anga 2025, I didn't vote for Chakwera, I voted for Mutharika. Nali ndi anga with for obvious reasons I voted for him. Then napita kwa president amene ndinamvotera. Musandilankhulitse kudyo kuti ineyo mungandipatse malire kuti nsakaone Mutharika, nsakamchingamira. Anthu amalankhula zambiri zamwano, ye Mutharika akudwala, ye chanchani. I wanted to know kuti kodi president amene ndamvotera uja adwaladi? Ndinakaona kuti president wanga sakudwala, ndi wamphamvu, ndipo chinalankhula chinkulukuta moyo momveka bwino, and I support that guy. And panopo Mutharika akufunika apatsidwe support. Ali nacho chidwi chofuna kukonza dziko lino kuti libwerere mchimake, chifukwa agenda yake ndikubwezeretsa dziko lino mchimake. Dziko lino linali m'manja mwa agalu, koma mmene mukupengera DPP ndale zanu, mukufuna mulibwezeretsenso dziko lino m'manja mwa agalu. Amalawi adzakupserani mtima kwambiri. Ndinakuwuzaninso ndi zimenezi 2019, 2020 kuti tikupanga ndale zatsankho, ndale zosakhala bwino, anthu akukwirani, anakukwirani, anakuchotsani mboma. Ndinaliuzanso Congressinso, ndale mupanga zauchitsiru, anthu akukwirani, people were going to make a protest vote. Anapanga di protest vote. Tikunena pano Congress ili kunja, kunena kwa Chihana ali kwa amawo akudya alima soya. So be careful. Chakwera is still having upper hand advantage. Ngati achakwera angaganize zoti adzaimenso 2030, you need to re-strategize to defuse that. Koma zoti mudzingolumana mwa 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 dyera, ine pamaso pa Mulungu, dyera limene loli kuchotsani boma 2030. Ine sinabwere ku DPP, sindine member wa DPP ayi, but I support Mutharika. Mukuti ine Mutharika ndinamutukwana. Ine Mutharika sinamutukwana. Inetu ma audio yanga amalangiza. Mmene ndikulankhulira, ndatukwana munthu? Ndimalangiza, ma audio anga simatukwana. Ine musandiyelekeze ndi anthu ena amene akhala kutukwana Mutharika, kwanyoza za thanzi lawo, kwanyoza za chiyani. Ayi, musandiyelekeze. Ine ndimalankhula ngati ndinalankhulapo kangapo, ndimalankhula zoona kuti pano akongresi asankha auje, asankha auje, asankha auje, asankha auje. Nde muti mukapanga compare auje ndi auje, ziyenda? And zimene zija zinakuthandizani to be vigilant. You changed your strategy. That's the reason you won, because I advised you. Ndinalankhula mu Juni kunena kuti a president atulutseni, musabise ngati chamba, anthu akuafuna kunjako. Munatulutsa, munawina chisankho. Munaona atangotuluka Mutharika, chinachitika nchani? Nde mukuti ine pamene nanyoza na Mutharika, nanyoza pati? Sindikufuna panga justify china chiliyonse kama kuti nanyoza kasi nanyoze. Ina ino ndikamapanga audio ndimadziwa chimene ndikulankhula. I'm a political communicator, I'm a political scholar, ndinaphunzira. I know political communication. Ndili ndi master's degree in international relations ere. Sindinakapeya maphunziro onse amene ndinapanga ine ndi a communication. So ndikamalankhula, ndimadziwa chimene ndikulankhula. Sindilankhula nonsense. I speak where there is due to speak. I don't just speak just because I want to speak every morning, audio hewo, ayi. Ndimalankhula zinthu zimene ndikuona kuti zithandiza. Ndiye ndikufuna ndikuwuzani a DPP, samalani zanu zomasunga zinthu kukhosisi. Nkhwidzi zanuzi zikutulutsani mboma. Mukuyenera kuti mupange seal south kuyambira pa Bembeke, chifukwa kumeneko kula Achisale ndi gulu lawo. Atseke kuyambira Bembeke kukafika kusa Nsanje, kumeneko kumene kuli capital yanu yandale. Musalole kuti kupapezeka anyamata ena ochokera kumwera oti akhale mbali yanu, akhale mbali ya adani akuvulazani. Ndemukuti ayi, amulo anatukwana Muthalika, e, asakhale, asamapezeka kufupi na Muthalika. Ndikadakhale ndinkadachotsa. Who are you kuti ungandichotseneyo? E, auja asamapezeka. No, si nthawi inoyo yayi. Ndale ziku mmene tikuzidziona, ndale zakumalawi kuno, ndale zakumalawi kuno zikupangidwa m'maregion. Anthu akuvotera based on mitundu. Mukangogawa mitundu yanu kuti tikhale ogawanikana kunthu aku south, mudzachilira 2030. Mungati mwawina ulendo uno, mwawinira mwayi. Use this opportunity to re-strategize. Anthu akumpoto simungadalire, amasinthasintha ngati mphepo. 2030 akhoza dzakhala kuti ali mbali ina, adzakupetekani mmene anakupetekani in 2020. Have a solid base of politics south. Seal it. Don't allow an enemy to come and start madzatenga even nyenyeswa. Ana anu onse amene munayambana nawo, reconcile, build them, take them together and move forward to protect your territory and protect your vote and protect your sovereign, kuti 2030 you should retain and maintain the power. Koma mukapitiliza izizi zomati auja anapanga chakuti, iye auja ananyoza chipani, ah, inu kuchipani inuyo mmatukwana. Inuyo mufuna ndiuze kuti ndi anzanu asatukwane? Alipo kuchipani amene satukwana? Alipo kuchipani amene satukwana? Izija mmantukwana Chakwera izija, inuyo mukuonesa kuti nzabwinobwino, amamva kukoma, ndi mmembekeza kuti ene asatukwane? Learn to reconcile, learn to forgive, learn to forgo, learn to move forward. Ayitaneni anyamata onse, muyitaneni Nankhumwa, muyitaneni Atupere Muluzi, eh? Muyitaneni Kabambe. Ine Redson Munlo sigalo masula pa chingwe, ndikuzeni zoona amwepo. That's the reason why ntangopita kumene kuja kuka ka chingamira Muthalika, aliyense analemba, anandijambula zithunzi everywhere. It was everywhere you are talking about Redson Munlo mpaka today, meaning sindine munthu wamba dziko muno. Pasopo zikomo kwambiri, Mulungu akudalitseni.